mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni programu yathu ino yakudziwa Baibulo langa muli ndi inenso mbale wanu Vijelo Gondwe. Programu imeneyi ndi yomaliza pa gawo lathu imene timaphunzira zokhudza angelo pa phunziro lathu limene la namba 6. Taonapo zambiri zokhudza angelo, taona kuti angelo anachokera kuti, taonapo kuti ntchito yawo ndi chani, komanso kutolera kugwira ntchito ndipo kugwira ntchito motani, komanso taonapo ubale umene ulipo pakati pa angelo ndi Yesu Khristu. Pa phunziro lathu lino lomaliza tionapo pa angelo amene Baibulo limatchula angelo owukira, angelo amene anawukira. Ndi angelo ndithu, koma Baibulo limafotokoza kuti owukira. Mawu oti ndi owukira litanthauza kuti munthu amene anali pamalo pake koma sanagwirizane zimenepo ndi anakakhala payekha apanga zake. Ndi angelonso Baibulo limafotokoza kuti pali angelo ena amene ali owukira. Chifukwa chakuwukira kumeneko timapeza kunena kuti Baibulo limafotokozera kuti angelo amene pali chimene chidzachitikire. Ndiye tiyambe kuona pa buku la Mateyu chapter chake cha 25 pa vesi yake ya 41. Yesu pamene amaphunzitsa anafotokozapo za gulu limeneli za angelo zimene zidzachitikire. Pa vesi ya 41 chapter 25 akunena kuti pomwepo iye adzanena kwa iwo akudzanja lamanzere, chokani kwa ine otembereredwa inu ku moto wa nthawi zonse wokonzeredwa ndi Dierekezi ndi angelo ake. Pa 2 Petro chapter yake cha 2 verse yake ya 4 timapeza pa angelo ena amene anachimwa amene alowukira. Ndipo pa Mateyu chapter 25 verse 41 akunena kuti idzafika nthawi pamene Yesu akamadzaweruza adzatenga anthu amene sanachite chifuniro chake kuphatikizapo Dierekezi kapena Satana ndi angelo ake akayikidwa ku moto. Ndiye pamene tikukamba za angelo tupeza paso pali gulu lina la angelo limene lili la Satana, limene Baibulo limatchula kuti owukira. Ndipo akunena kuti pamapeto pa dziko anthunso amene sanachite chifuniro cha Mulungu adzaphatikiza anthu amenewa kutenga angelo ndi Satana kukayika ku moto umene unakonzedwera kuti angelo owukira ndi Satana, koma anthu amene sachita chifuniro cha Mulungu akaphatikizana nawo ku moto umenewo. Tikakamba za angelo kapena Satana kapena Dierekezi ndi angelo ake, sizotanthauza kuti Satana amalenga, sizotanthauza kuti Satana analolenga angelo ake, ayi, koma tiziphunzira kuti kodi tikufuna kutanthauza chani. Komabe pena zili ngati mwina ena likamafuna kuyenda minibus ukafika pa madepoti ena umamva anthu oyitanira amati awa ndi anthu anga wasimuwatenga akuletsa wagalimoto, ngati ufuna watenge undipatse ndalama. Ndeti mwana wa minibus amatenga ndalama pereka kwa anthu aja kena kuife timakwera minibus. Timatchulidwa kuti ndife anthu ake popeza tili pamenepo, koma kodi ndife anthu ake ngati ayeso. Ndeti kafuna kutanthauza kuti Satana ali ndi angelo ake, sikunena kuti Satana amalenga angelo ake, koma Satana anatenga angelo ake amene anawukira, amene anawalenga Mulungu ndi kukhala ake. Tikaona buku la Chivumbulutso chapter 12 verse 7 timapezaponso Mikaeli alinso ndi angelo ake. Sizotanthauza kuti Mikaeli analenga angelo, koma Mikaeli ali ndi angelo ake amene achita chifuniro cha Mulungu, Satana ali ndi angelo ake amene achita chifuniro cha Satana, koma Satana sikuti analenga. Tikaona buku la Yobu chapter yake ya 4 verse yake ya 17 ndi verse yake ya 19 timapeza kuti Yobu mubuku limene anafotokozaponso chinthu china chimene chofunikira. Verse 17 akunena kuti kodi munthu adzakhala olungama ndi kuposa Mulungu? Akufunsa. Kodi munthu adzakhala woyera kuposa mlengi wake? Zimene tidzoti sizingatheke. Munthu sangakhala olungama kuposa Mulungu. Koma Yobu chimene amafuna kunena ndi chinthu ichi pa verse yake ya 18. Taonani, sakhulupirira atumiki ake nawanenera amithenga ake zopusa.
kopambana kotani nanga iwo akukhala nyumba zadothi, amene kuzika kwawo kuli mfumbi, angothudzulidwa ngati njenjete. Apa Yobu akutiwuza kunena kuti kodi munthu akukhala olungama kuposa Mulungu? Mulungu amene analenga munthu akakhala olungama kuposa Mulungu? Akunena zimenezo. Komanso akupitiriza kunena kuti amithenga ake kuneneredwa. Mawu amithenga ndi mawu amene akutanthauza angelo. Ndapa Yobu akufuna kutipatsa chithunzithunzi chakuti kuti taonani sakhulupirira atumiki ake nawanenera amithenga ake chimene afuna kutanthauza chani? Tangoganizani Mulungu akunena kuti sakhulupirira atumiki ake nawanenera amithenga ake amithenga ake atumiki ake afuna kutanthauza angelo. Ndiye Mulungu akuti ngati sakhulupirira angelo ake nanga bwanji munthu? Kutanthauza sikuti Mulungu powalenga angelo kuti sangakhulupirire, koma chifukwa pali angelo ena amene anawukira kale, ndiye Mulungu akaona angelo amene akuti sawakhulupirira angelo amenewo chifukwa anaonetsa zizindikiro zowukira. Ndakuti nanga bwanji munthu ochokera kudothi? Ndiye Yobu akutipatsa chithunzithunzi kuti pali angelo ndithu ena amene Mulungu sawakhulupirira chifukwa cha zochita zawo. Tikapitiriza kuona pa buku limene la 2 Petro 2 Petro chapter chake cha 2 verse 4 akunena kuti pakuti ngati Mulungu sanalekerera angelo adachimwawo koma anawaponya ku ndende nawayika ku maenje a mdima asungike akaweruzidwe. Akuti pali angelo amene anachimwa. Ndi pamene tikuona kuti Mulungu analenga angelo pa maphunziro athu ambuyo aja, tikupezanso kuti pali angelo ena amene anachimwa, amenenso Mulungu sawakhulupirira. Anachita zinthu zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Nchifukwa tikaona pa buku la Heberi, mlembi wa buku la Heberi anayankhula mawu onena kuti pa Heberi chapter 2 verse yake ya 16 akunena kuti pa Heberi chapter 2 verse yake 16 akunena kuti pakuti ndithu salandira angelo koma alandira mbewu ya Abrahamu. Angelo amene anachimwawa, angelo amene anawukirawa, angelo amene Mulungu sawakhulupirirawa, pa Heberi 2 verse 16 akuti Mulungu sawalandira koma amalandira mbewu ya Abrahamu. Amafuna kutanthauza kuti nyani? Mulungu amalandira mbewu ya Abrahamu amene ali anthu. Munthu akachimwa nkulapa, Mulungu amamulandira. Koma mbewu ya Abrahamu ikachimwa oloyirabe, Mulungu sangayilandire komanso singalabe. Ndi zimene kuti Mulungu salandira angelo koma amalandira mbewu ya Abrahamu. Angelo amene anawukira Mulungu, nchifukwa pa buku la Mateyu chapter 25 verse 41 akunena kuti changotsalira ndi moto, sangawalandirenso. Ndiye tikuona kuti palidi angelo amene ali owukira, amene mtsogoleri wawo ndi mdierekezi, ndi Satana amene angodikira moto, kuphatikizapo anthu amene anawukira kapena amene sachita chifuniro cha Mulungu. Koma nthawi zina munthu amakhala ndi funso lonena kuti makamba za angelo, za mdierekezi amene anawukira, amene adikira moto, koma kodi Satana amene, mdierekezi amene anachokera kuti? Nthawi zina anthu amakhala ndi funso limenelo. Kodi mdierekezi amene anachokera kuti? Tizindikire kuti mawu oti Satana ndi mawu amene amatanthauza kuwukira. Mawu oti mdierekezi ndi mawu amene muchigiriki komanso mu Aheberi amatanthauza kuti kuwukira. Ndiye tikakamba za mdierekezi ndi analenga dzina limene limatanthauza kuwukira. Chifukwa cha zochitika zake, iyeyo ndiwukira. Ndi mpaka Satana nthawi zonse amapanga zinthu zosemphana ndi Mulungu. Tikaona pa buku la Efeso chapter chake cha 2 verse 1 ndi 2 akunena kuti ndipo inu anakupatsani moyo pokhala munali akufa ndi zolakwa ndi zochimwa zanu, zimene munayendamo kale monga mwa mayendedwe a dziko lapansi lino,
monga mwa mkulu wa ulamuliro wa mlengalenga wa mzimu wakuchita tsopano mwana akusamvera. Mlembi wa buku limene akunena kuti amafunafuna zoti anthu ena tinachotsedwa ku kapolo, tinachotsedwa ku mdima kubwera mwa Yesu Khristu. Ndi akunena kuti izi sizinangochitikapo ayi. Tizindikire kuti tikukhala mu dziko limene mkulu wa ulamuliroyo wa mlengalenga mzimu wakuchititsa tsopano mwana akusamvera. Tikamaona tikukhala mu dziko limene zambiri zimene zikuchitika ndi mphamvu ya Satana. Anthu ambiri akuchita zinthu zogonera ku Satana. Nde mlembi akunena kuti anthu inu munachitika mwayi chifukwa munapulumutsidwa kumeneko. Munapulumutsidwa kwa ndani? Kwa munthu amene kapena mkulu wa ulamuliro wa mlengalenga, akutanthauza Satana. Komanso akunena kuti ndi zauzimu izi. Tikamakamba za Satana tikukamba za munthu amene ndi maso sitingamuone koma ndi wakuzimu, amene Paulo akunena kuti munapulumutsidwa kwa munthu ameneyi. Ndifake tikaona pa buku la Efeso chapter 6 verse yake ya 11 ndi 12 akunena kuti tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kuchilimika pokana machenjerero a mdierekezi, chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nako mwazi ndi thupi koma nawo maukulu ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika dziko lapansi a mdima uno ndi auzimu achoyipa zakumwamba. Akuti ntchito imene tili nayo ife tulimbana ndi Satana amene machenjerero ake ndi anjerekezi koma si zakuthupizi ndi zakuzimu. Ndi tikamakamba za Satana tene umuzindikiraka kuti tukamba za chinthu chimene chili mzimu, chimene sitingaone ndi maso athu, sitingachigwire, koma kuti chinthu chimene chidierekeza amene ali machenjerero, ali ndi njira zake zimene amagwiritsa ntchito kufuna kugwetsa munthu, zooneka ngati zabwino koma pamapeto pake ndi mavuto. Ndi tikamakamba za Satana tidziwe kuti ndi mzimu koma ndi wochenjera, ali ndi machenjerero ake ambiri. Tikaona pa buku la 1 Petro chapter 5 verse yake ya 8 amanena kuti khalani odzisungira, dikirani, mdani wanu mdierekezi monga mkango wobuma ayendayenda ndi kufunafuna wina akamligwire. Tikhale ochenjera. Pamene munthu wangobadwa mdani wake woyamba ndi mdierekezi amene ali ndi ntchito kuyendayenda kuti munthu akachimwe. Ndiye tikamakamba za Satana tikukamba za mzimu amene ndi mdani wathu namba 1, amene cholinga chake ndi chonena kuti munthu akachimwe, cholinga chake ndi kusocheretsa munthu, cholinga chake munthu asachite chifuniro cha Mulungu. Tikabwerera buku la Yobu timapeza kuti Satana ali ndi mphamvu, koma ngakhale ali ndi mphamvu timapeza kuti mphamvu zake zili ndi malire. Buku la Yobu chapter chake cha 1 verse 6 mpaka verse yake ya 12, koma ife tingoona mwina pa verse ya 12. Nati Yehova kwa Satana, taona zonse ali nazo zikhale m'dzanja mwako, pa iye pokha usamtambasulire dzanja lako. Natuluka Satana pamaso pa Yehova. Mulungu amayitanitsa ana ake amene ali angelo. Satananso anapita pamenepo. Ndatapita kunena kuti Mulungu amuza Satana, taona munthu wanga Yobu wokhulupirika. Satana kukhulupirika futi munamuchinjiriza, munampatsa izi. Ndi Mulungu anati okay, tapita ukachotse zonse koma moyo koma usamtambasulire dzanja lako, like ukozachotsa zinthu zake zonse za Yobu koma usalimbane ndi Yobu, usachotse moyo wa Yobu. Ndi akuti Satana ananyamuka kumapita. Pamene Satana amapita kumene kuja wapatsidwa malire. Pali zina zimene angachite koma zina sangathe kuchita. Ndiye tikuona kuti Satana alibe mphamvu yolenga, Satana alibe mphamvu yotanga pangenese chimene angafune. Inakhala Satana ali ndi mphamvu yopanga chimene angafune, sanakamva zimene Mulungu achita.
kapena zimene Mulungu wamuwuza. Koma Satana anapita, timamva anapha ana ake a Yobu onse. Yobu katundu wake yense analozika, koma moyo wake unalipo chifukwa Satana analibe mphamvu. Ndiye tikamaona pamene patipeza kuti Satana alipo, Satana ndi mzimu, koma Satana sangathe kupanga zinthu zimene Mulungu sakufuna kuti zichitike. Tikamapitiriza pamene tikuona za angelo ndi Satana amene kapena ndi njerekezi amene anawukira amenewa, timapeza kuti chinthu china chimene chinapangitsanso kuti angelo amenewa atchulidwe owukira ndi zimene timaziona pamene Paulo amalemba buku limene la 1 Timoteyo chapter chake cha 3 verse yake ya 6. Amakamba zokhudza abusa, koma amakamba za abusa anaphatikizaponso za njerekezi, akunena kuti asakhale ophudza kuti pakudzitukumula angagwe mlandu wa njerekezi. Akuti munthu amene akhale m'busa asakhale wophudza, asakhale wanyowana, asakhale wachichepere, asakhale osati sakudziwa zinthu zambiri. Chifukwa akakhala wanyoncho adzagwa mu vuto limene Satana anagwa nalo njerekezi. Satana anagwa vuto loti chani? Kudzikuza. Ndi pamene tiona za angelo amene anawukira, akuti anawukira chifukwa chofuna kudzikuza. Tikumbukire kuti Mikaeli ali ndi angelo ake, komanso tiona Satana ali ndi angelo ake. Ndi nkutheka Satana ndi angelo ake sanagwirizane zinthu zina zimene Mulungu anawuza kuti ayenera kuchita. Mapeto ake anawukira. Ndapa kuti uzoti m'busa asakhalenso ndi wodzichepere, asakhale osadziwa zinthu zambiri, chifukwa adzagwa mu vuto limene Satana anagwa nalo. Anawukira pano ndi Mulungu bale unasiyana. Ndeti tikuona ndithu kunena kuti Satana alipo, Satana ndi mzimu, sitingaone ndi maso, komanso Satana ali ndi angelo ake. Ndipo china mwa icho chimene chinawagwetsa ndi kudzikuza. N'chifukwa lero tikuona kuti akuti pala angelo owukira. Tikaona buku la Genesis chapter 1 verse yake ya 31 amanena kuti Mulungu pamene amalenga anayankhula mawu awa papeto pake. Ndipo anaziona Mulungu zonse zimene anazipanga, ndipo taonani zinali zabwino ndithu. Ndipo panali madzulo, ndipo panali mawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Mulungu amene amalenga, walenga angelo, walenga dziko lapansi, walenga china chilichonse, papeto pake akuti Mulungu anaona kuti zonse zimene walenga zinali bwino. Apa tikupezapo kuti chani? Pamene tikufuna kuyankha kuti kodi Satana anachokera kuti, tizindikire kuti Mulungu sanalenge Satana ngati Satana. Mulungu atalenga angelo, atalenga dziko lapansi, anaona kuti zonse zili bwino. Koma chifukwa chodzitukumula Satana anawukira pamodzi ndi angelo ake. Zimene zikutanthauza kuti Mulungu sanalenge Satana ngati Satana. Satana analengedwa ngati ngelo wabwino ndithu. Angelo ake ena onse ajanso anali angelo wabwino ndithu. Koma Satana pokhala mtsogoleri anasankha kuwukira kena kukhala Satana. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti polenga Mulungu analenga zonse zabwino, koma Satana anasankha kuwukira. Ndiye tikupeza kuti kodi Satana anachokera kuti? Mulungu sanalenge Satana, koma pa chakuwukira iye ndi angelo ena anawukira, anatsanduka oyipa pamaso pa Mulungu. Yankho talipeza kumene Satana anachokera. Nthawi zina anthu amakhala ndi funso lakuti kodi nanga Satana ameneyi agwira ntchito bwanji? Pa 1 Petro chapter 5 verse 8 akunena kuti tiyenera kudziwa kuti ntchito yake nkuwononga ali ngati mkango wobuma ukuyendayenda. Tikamakhala tidziwe kuti mdani wathu woyamba ndi Satana. Munthu akangobadwa, Satana ali pamenepo kufuna kuti awukire Mulungu. Safuna kukalowa yekha kumoto osatha, afuna kalowe ndi anthu ena. Pa Efeso chapter 6 pa verse yake
11 akunena kuti na Efeso 6 verse 11 tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kuchilimika pokana machenjerero a njerekezi. Satana amagwira ntchito bwanji? Baibulo likungotiuza kuti Satana ali ndi machenjerero ake, suti ali mchenjerero koma ali ndi njira zambiri zimene ayenera kuchita ngati Satana. Tikumbukire pa Mateyu chapter 4. Yesu pamene amayesedwa ndi Satana anamuwuza, anaona kuti Yesu ali ndi njala, anamuwuza kuti asandutse mwala ukhale ngati, anamuonetsa dziko kuti lidzakhala lako, anamuwuza kuti adzigwetsa Mulungu adzatere, zonse analephera. Anayesa njira zingapo, machenjerero angapo kuti mwina ndingugwetsera mbali, koma zonse analephera. Ndakutiuza inu ndine kuti menero amagwirira ntchito zero Satana si mbali imodzi, anangozimwaza kuti mwina ukalowera uku akakulephera uku akakuyesera uku, akakulephera uku akakuyesera uku. Zili ngati mene munthu amakhalira pala anthu ena amene mowa zitavuta zitatani sangamwe ndithu. Ndi Satana amadzoti awasindingayese ndi moyo fa mowa sangamwe, koma mwina ndiyayese kwa akazi. Ukapeza kuti kwa akazi kuja wakugwira kumeneko. Ena amadzoti kwa akazi kusizingatheke, koma ndiyayese kumowa wakugwira kumeneko. Ena amaona kuti kose kwa akazi kumowayi koma pandalama, ndiyayese pandalama wakaba wachimwa, Satana wakugwira. Ndakutiuza kuti Satana ndi wochenjera, ali machenjerero ambiri amene akupitirizabe kuyesa anthu. Satana anakhalako ndi Mulungu. Satana ndi ngelo, ndi wochenjera, anakhalako ndi Mulungu. Ndengati anakhala ndi Mulungu kuwukira Mulungu, tangoganizani inu ndine. Komabe tikamapitiriza kuona pamene patikaona pa buku la 2 Korinto chapter 2 verse yake ya 10 ndi 11 akunena kuti koma amene mukhulupirira kanthu inenso ndilero naye, pakuti chimene ndakhululukira inenso. Ngati ndakhululukira kanthu ndachichita chifukwa cha inu pamaso pa Khristu. Verse 11 kuti asatichenjerere Satana, pakuti sitikhala osadziwa machenjerero ake. Satana asatichenjerere chifukwa tisakhale anthu osadziwa machenjerero ake. Tiyenera kudziwa Satana ndi wochenjera, ali ndi njira zambiri zimene iyeyo anazikonza. Tangoganizirani Khoswe. Tilipo anthu ambiri amene mwina tinayesera kufuna kupha Khoswe. Ndazi zino umatha kuyesa kuyika tameki pa tomato mwina Khoswe osadya. Ukagula mankhwala tina timakhala tophera makoswe, Khoswe osadya. Ndazi zino makangogula machera umakayika kena kukhosa wezero wagwidwa. Apaye paja amafuna tiphunzirepo mmene tingamupangire Satanaso. Satana tikamamuona ali njira zambiri. Ngati apa sugwidwa amayesa iyi kumapitirabe umayesa. Ndiye tikafuna kuona kuti Satana amagwira ntchito bwanji, ali njira zambiri. Ndi ngelo owukira, ali ndi angelo wake amene akugwira ntchito usiku ndi usana, cholinga atigwetse. Tikaona pa buku la 2 Timoteyo chapter 2 verse yake ya 26 akunena kuti pa verse 26 ndipo wakadzipulumutse ku msampha wa njerekezi mmene anagwidwa naye chifuniro chake. Apa mlembi umeneyu akutipatsanso chinthu china, akuti tikadzipulumutse ku msampha wa njerekezi. Ndikupeta ambiri timadziwa mmene msampha umakhalira. Ena anagwirapo zinyama kutchire, kandi mbalame, kandi chani. Ukamayika msampha suyika kuti chinthu cha chikamabwera chidzaone. Umayesetsa kuyika ndi tupaoneke ngati zonse zili bwino. Koma chikafika chimadzazindikira mochedwa kuti chapanidwa. Ndakuti njerekezi, ngelo ameneyi ndi angelo wake amayika msampha. Kumene inu ndine ngati sitichenjera tigwamo ndithu. Buku la Miyambo linafotokoza za mzimayi wachigololo
akuti mlomo wake umachucha uchi umene amanena kuti ndi zinthu zoopsa. Tiyeni tichenjere. Satana alipo, Satana akuyika msampha wake. Pa Yobu chapter 1 verse 12 mpaka 19, nthawi zina Satana amatichotsera zofunika pa moyo wathu. Yobu anamuchotera kuchotsera ana, anamuchotsera chuma, mkazi wake sonkuyankhula zolakwika. Mudziwa mkazi wake amafuna kuti inu tangonyozani Mulungu ka. Kagwidwe ntchito chikena ka Satana nkokuti nthawi zina amatichotsera zonse zimene zimatichinjiriza moyo wathu. Akhoza kutichotsera ntchito, akhoza kutichotsera moyo wamphamvu, akhoza kutichotsera zinthu zambiri. Cholinga chake ncha tisaone kufunika kwa Mulungu. Tikangopanda kuona ufunika wa Mulungu, Satana amadzi kuti ndawina. Ndedza kuti Satana ali ndi njira zambiri zolimbana nafe. Sakugona ayi. Tikaona pa buku la Chivumbulutso chapter 2 verse 10, ndi buku limenenso timaliwerenga kwambiri. Pa Chivumbulutso chapter 2 verse 10 akunena kuti usaope zimene uti udzamve kuwawa. Taona mdierekezi adzaponya ena inu nyumba ya ndende kuti mukayesedwe, ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10, khala okhulupirika kufikira imfa, ndipo ndidzakupatsa iwe kulona wa moyo. Akuti mdierekezi Satana adzaponya ena mwa inu mndende. Ndazina munthu umafunsa, Satana ali ndi ndende? Tipeza kuti Satana alibe ndende. Koma Satana amatiponya bwanji ndende? Akugwiritsa ntchito anthu ena kutiponya mndende. Imodzi mwa njira zake za Satana. Ali ndi machenjerero ambiri, ali ndi misampha yambiri. Ameneyo ndiye Satana. Ndifake pamene maphunziro lathu lambuyo kuti pamene Satana akuchita mbali, Mulungunso ndi angelo ake amatithandizira ndithu ife lero. Chifukwa Satana amayika anthu ena oyipa kuti awononge anthu a Mulungu, Mulungunso amayika anthu abwino kuteteza anthu ake a Mulungu. Ndi nkhondo imene Mulungu ndi Satana akumenya panakali pano. Tikaona buku la Mariko chapter yake cha 1 pa verse yake ya 32, 33 mpaka 34. Akunena kuti pa verse 32. Mariko chapter 1 verse 32. Akunena kuti ndipo madzulo litalowa dzuwa anadza nawo kwa iye onse akudwala ndi akugwidwa ndi ziwanda. Ndipo mudzi wonse unasonkhana pa khomo, ndipo anachiritsa anthu ambiri akudwala nthenda za mitundumitundu, natulutsa ziwanda zambiri, ndipo sanalole ku ziwandazo zilankhule chifukwa zinamdziwa iye. Ndazina tikamakamba za angelo, tikamamba za Satana, pamadzabweranso mawu awo a ziwanda. Pamakhala maganizo osiyanasiyana tikakamba za ziwanda. Koma ine ndikuwuzani maganizo amene ndimawerengera Baibulo ndi zimene ndimakhulupirira. Satana ali ndi angelo ake ambiri. Tikamakamba za ziwanda ndi mmene timalimvera Baibulo, sikuti ndi mtundu wina wa zinthu zina zake zapadera. Ndimakhulupirira kuti ndi angelo a Satana amene amadzalowa mwa munthu nthawi imene zozizwitsa zimachitika. Pano pamene zozizwitsa zinatha, Satana sagwiranso mphamvu ngati imeneyo. Ifani madziwa zozizwitsa zimachitika motani. Atumwi amasanjika manja mwa munthu amakhala ndi mphamvu, amatha kuchotsa ziwanda kutero. Pamene atumwi anamwalira ndi anthu osamene anayikidwa manja ndi atumwi zinatha, mphamvu ya Satana inachepanso. Monganso pamene maphunzira za angelo wa Mulungu, Mulungu ali ndi mphamvu koma akagwiridwa kantchito anasiya kuchita zozizwitsa. Ndiye tikakamba za ziwanda, ndimakhulupirira ndithu kuti ndi angelo a Satana amene nthawi imene timaona nthawi ya Yesu, nthawi ya atumwi, amalowa ndithu mwa anthu koma amacho. Njipake timanena kuti tikaona pa buku la 1 Korinto chapter 10 pa verse yake ya 13, timapeza kuti pa verse 13 akunena kuti sichinakugwera inu mu chiyeso koma cha munthu, koma Mulungu ali wokhulupirika amene sadzalola inu kuyesedwa kuposa zimene kapena kuposa kumene mukhoza,
koma pamodzi ndi chiyeso adzayikanso populumikirapo kuti mudzakhoze kupulumikirako. Tikamakamba za buku limeneli Paulo akunena kuti munthu sangayesedwe ndi zinthu zimene sangathe kuzikwanitsa kuzipanga control. Anthu ena amati kuti ine Satana ndilowana ndiye saso ndizo ndapanga chani, koma Bible linena kuti pali zinanso zimene munthu amayesedwa nazo ndi za size yake. Mayesero amene angayese nawo ine Satana sangayese nawo inu amakhala osiyana size. Ndi apa akunena kuti tabwera pafundo imene ifa cha Marko chapter 1 verse 32-33 kunena kuti lero masiku ano munthu sangalowedwe ziwanda ngati imene zimakhalira kale, chifukwa ziwanda zakalezo munthu zikalowa zimadalira anthu amene ali ndi mphamvu yochotsa. Pamene atumwi Yesu ndi anthu amene anayikidwa manda anachoka, anayikidwa manja ndi atumwi anachoka, zotanthauza kuti munthu sangalowedwe ziwanda. Ife akalowedwa ziwanda sipakhala omuchotsa. Ndi pamene Baibulo ikunena kuti palibe munthu amayesedwa nzinthu zoposera msinkhu wake. Ndipake tikubwera pafundo yonena kuti izi zonsezi zinatha ndithu. Munthu amayesedwa ndi za msinkhu wake. Ziwanda zikalowa mwa munthu alebe mwayi ochitaponso kanthu. Koma lero mayesero amene tinawo zimene Satana akuyesa ndithu, koma zili ndi malire. Pamene tikukalowa gawo lathu lomaliza tionapo zokhudza Guardian Angels. Pali filimu ina mbuyomo ya ku Nigeria imene imadziwika bwino ndi dzina imene Guardian Angel, ngelo amene amakhangata kulondera munthu. Pala anthu ena amakhulupirira kuti munthu ena aliyense ali ndi ngelo wake. Fundo imene imabwera chifukwa cha akaona pa buku la Hebrew chapter 1 verse yake 14 ndi imapangitsa kuti anene kuti aliyense ali ndi ngelo wake. Hebrew chapter 1 verse 14 akunena kuti kodi sili yonse mizimu yotumikira yotumidwa kuti itumikire iwo amene adzalowa chipulumutso. Ndifa cha verse imene amanena kuti simaona aliyense alidi ndi mzimu kapena ngelo wake umene umamuteteza. Kodi Baibulo limanena kuti chani? Ndizoona taphunzira kuti angelo alipo, taphunzira amene amagwirira ntchito, komanso tinaona amene lero akuyenera kugwirira ntchito. Ndipo timaonanso nthawi zina angelo anachitadi zinthu zozizwitsa. Koma kodi funso lakuti aliyense lero alidi ndi ngelo wake? Inakhala kuti aliyense amakhala ndi ngelo wake. Tikamaona nkhani za mu buku la Daniel tinakapeza kuti zinakayamba kuonekeratu nthawi imeneyo kuti aliyense ali ndi ngelo wake. Daniel chapter 6 verse 20 and 23 akunena kuti pa verse 20, ndipo poyandikira pa dzenje inafuula ndi mawu achisoni mfumu ninena niti kwa Daniel, Danieli, nyamata wa Mulungu wamoyo, kodi Mulungu wako amene anatumikira kosalekeza wakhoza kukulanditsa kwa mikango? Pamenepo Daniel anati kwa mfumu, mfumu mukhale ndi moyo chikhalire. Verse 22, Mulungu wanga watuma mthenga wake natseka pakamwa pa mikango, ndipo sinandipweteke chifukwa anandiona osachimwa pamaso pake. Pamaso panunso mfumu sindinalakwa. Pamenepo mfumu inakondwera kwambiri niuza antulutse Daniel mdzenje, momwemo anantulutsa Daniel mdzenje ndi thupi lapake sipanaoneke bala, popeza anakhulupirira Mulungu wake. Ndenda zina anthu tikaona amene pati Daniel anali mdzenje, komanso Mulungu anatumiza mthenga wake, ndiyoti Daniel anali ndi ngelo wake. Komanso nthawi zina timaona mwina pa buku la Machitidwe chapter chake cha 12, pa Machitidwe chapter 5 timapeza apo anthu ena akatikawerenga nkhani imene pati simaona apa apaso to zinatende kuti aliyense ali ndi ngelo wake amene amayenda pambalipa kuti athe kumuteteza. Pa Machitidwe chapter 5 verse yake 17 mpaka verse yake 25 akunena kuti koma anauka mkulu wa nsembe ndi onse amene anali naye ndiwo achipatuko cha Asaduki nadukidwa. Nathira manja atumwi nawayika ndende ya anthu wamba. Koma mngelo wa Ambuye anatsegula pa khomo pa ndende usiku nawatulutsa nati, pitani ndipo imirirani ndi mulankhule mkachisi kwa anthu onse mawu a moyo umenewu. Ndipo atamva ichi analowa mkachisi
m'bandakucha naphunzitsa, koma anadza mkulu wa nsembe ndiwo amene anali naye nasonkhanitsa bwalo la akulu ndi akulu onse a ana a Israeli, natuma ku ndende atengedwe ajawo. Koma anyamata amene anafikako sadawapeze ndende, ndipo pobwerera anafotokoza. Nanena, nyumba ya ndende tinapeza chitsekere ndi alonda ali kuyimirira pa makomo, koma pamene tinatsegula sitinapezemo mmodzi yense. Koma mmene anamva mawu awa, mdindo wakachisi ndi nsembe aukulu anathedwa nzeru ndi iwo aja kuti ichi chidzatani. Ndipo anadza wina kuwafotokoza kuti, taonani, amuna aja munawayika ndende ali mkachisi, ali kulimirira ndi kuphunzitsa anthu. Tipeza kuti atumwi atatsekeredwa ndende, koma mngelo anatulutsa. Ndena khati munthu amakhulupirira kuti munthu yense amakhala ndi mngelo, tipeza kuti anthu anali wangapa amene atsekeredwa ndende, koma tikamawerenga tipeza pa verse 9, koma mngelo wa Ambuye anatsegula pakhomo. Anatsegula ndi mngelo mmodzi, koma anthu anali wangapo. Sizikutanthauza kuti popeza mngelo amathandiza anthu ndi kuti munthu aliyense amakhala ndi mngelo wake. Tikaona buku la Daniel, timapezaponso ku Daniel chapter 3, verse yake ya 24 ndi verse yake ya 25, timapezamo fundonso yofunikira. Fundo imeneyi timapezamo pa zaka ya Daniel aja, Meshaki, Daniel ndi Abednego ataponyedwa mu ng'anjo ya moto. Tiwerenge pa verse yake ya 24 buku la Daniel chapter 3. Pamenepo mfumu Nebukadineza anadabwa, nauka msanga, nanena nati kwa madoda ake, kodi sitinaponyemo amuna atatu omangidwa mkati mwa moto? Anayankha nati kwa mfumu, inde mfumu. Anayankha nati, taonani, ndili kuona amuna anayi omasuka ali kuyenda mkati mwa moto. Mfumu inaponya anthu atatu mu ng'anjo ya moto, koma poona inapezamo anthu 4. Ndena khauti aliyense amakhala ndi mngelo wake. Ndetu umu munakapezeka anthu 6. Chifukwa aponya anthu atatu, munakapezekanso angelo atatu. Koma aponya anthu atatu, mupezeka anthu 4, Mulungu atumiza ngelo mmodzi. Ndizoona ndithu kuti angelo amateteza anthu. Ndizoona ndithu kuti Mulungu lero akutiteteza ife akozokhala kuitsa ntchito angelo. Koma zakuti aliyense ali ndi mngelo wake, Baibulo siliphunzitsa zimenezo. Pa 2 Mafumu chapter 6 verse 15 ndi 17 ndimapezamo Elisa ndi mnyamata wake. Anapeza kuti Elisa ndi mnyamata wake pamene adani amafuna kulimbana nawo, koma angelo, magaleta a Mulungu angelo anazungulira Elisa ndi mnyamata wake. Ena khauti aliyense amakhala ndi mngelo wake, panakhala Elisa, mnyamata wake ndi angelo awiri. Nde fundo kapena kaganizidwe kwakuti munthu amakhala ndi angelo sikanayambe lero. Timaona buku la Machitidwe chapter 12 verse 13 mpaka 15, Petro atatulutsidwa ndende muja atakagula pa khomo, Lord anatani? Anamva mawu, anakauza anthu kuti ndi mngelo wa Petro. Kuganiza kumene kunayamba nkale, koma sizikutanthauza kuti zili choncho. Tikaona pa Heberi chapter 1 verse yake ya 14, imatithandiziraponso kuti timvetsetse bwino kwambiri fundo imeneyi. Pa verse 14 pamene ananena kuti, kodi sili yonse mizimu yotumidwa kuti itumikire iwo. Mulungu akafuna kutumiza angelo, tikamaona nkhani zonse za angelo m'Baibulo, imene nkhala nthawi yoti watumiza kuti akatumikire, osati amakhala alipompo nthawi zonse ayi. Ndekaganizidwe kwakuti munthu amakhala ndi ngelo amene amateteza nthawi zonse, nkolakwika. Inde angelo amatetezadi anthu, koma sakhalapo nthawi zonse. Ndetaona ndithu kuti phunziro lathu la angelo taphunzira zinthu zambiri. Taona zinthu zambiri. Ngakhale ena nthawi zina timakhala ndi funso makamakapoona buku la Chivumbulutso. Buku la Chivumbulutso chapter 2 pamene amalembera makalata ku mpingo 7, chapter 2 verse 1, chapter 2 verse 8, chapter 2 verse 12, chapter 2 verse 18, amafotokoza maoti kwa angelo wa mpingo wa ku Efeso lemba, kwa angelo wa mpingo wa ku Simuna lemba, kwa angelo wa mpingo wa ku Pergamo lemba, kwa angelo wa mpingo wa ku Tiatira lemba, kwa angelo wa mpingo wa ku Sardis lemba. Ena timaona ngati kuti mpingo uliwonse umakhala ndi ngelo wake. Koma maoti ngelo ndi nthenga otumidwa,
Ndesi makhanga akunena kuti akumuza Yohane kuti lemba kalata kwa mpingo wa ku 36, lemba kalata kwa mpingo wa ku Chisapo, lemba kalata kwa mpingo wa kuti, lemba kalata kwa mpingo kutanthauza kuti mawu oti ngelo sakutanthauza angelo amene takhala waphunzirawo, koma mawu oti ngelo akufuna kutanthauza otumidwa. Akozokhala m'busa, akokhala sekretary, akozokhala kaya ndani pa mpingopo. Nde mawu oti ngelo kuti muchivumbulutsomo samatanthauza ngelo wakumwamba, koma matanthauza otumidwa wa pamalopo. Kandi m'busa, kandi ndani, ndakutanthauza kuti lemba mawuwa kwa wamthenga wa pamalopo, lemba mawuwa kwa wamthenga wa pampingo umenewo, lemba mawuwa kwa wamthenga. Ndi mawu moti agwiritsa ntchito mawu oti mthenga, agwiritsa ntchito mawu oti ngelo. Ndiye taona ndithu Baibulo latiphunzitsa zokhudza ngelo. Taona maphunziro ambiri, tayankha mafunso ambiri. Tingothokoza Mulungu watithandizira kuona za ngelo pa maphunziro 6 amenewa. Kufikiranso nthawi ina munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbere program imene amatipatsa ndale Longosoka Biblical Studies. Mwina tili ndi funso, tikoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 0822 766 018. Mavidiyo ake akupezeka mapeji athu pa YouTube. Mungayang'ana Longosoka Biblical Studies muzapeza mavidiyo ambiri a angelo komanso maphunziro ena osiyanasiyana. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona